cantaba uno en inglés. No, ¿te acuerdas de la tía que tenía un loro y vos le hablabas? ¿Eso le hacía hablar? No, tenía no sé, una lorita, y voy a decir, no me acuerdo qué silla tenían uno. Voy a sacar una foto, sí, decía. Sí, pero a ella no creo que le hace decir que está rica la ropa. Bueno, pero por eso que irán haciendo que es la papa. ¿Hacer un bite? No, es una cámara. He tenido la mano más chica. A ver, yo tenés papa, ¿no? Esta de ese huevo, que tenía la mano así, tiene que pensarle en el hombro que sea. Oh, no. ¿Qué le puso plata? That's cute. Yeah.